mōhio te Māori ka maiangi tōmua te whetū i ia rā. Nō reira, ka rerekē haere te maiangi mai o tēnā whetū, o tēnā whetū o te tau ki te rangi. Ko ngā whetū ka kitea i te raumati ka rerekē i ngā whetū ka kitea i te takurua. E ai ki te ao pūtaiao Pākehā, ka whā meneti te maiangi tōmua o te whetū i ia rangi. Ka pēnei nā te āmiotanga o te ao i te rā, ka rerekē te nōhanga o te ao i tana āmiotanga ka rerekē te tirohanga ki ngā whetū. Engari, mai te whenua ka kite te tangata i tēnā whetū o te tau, i tēnā whetū o te tau, e maiangi haere ana, e tō haere ana i te tūāpae. Hāngai ai tā te Māori mātai atu ki te whetū me te aranga o te rā hei whakatau i ngā kaupeka o te tau, hei whakamoe i te tau. Hei tauira ake, ko te rewanga ā-maru o Takurua hei tohu ki te Māori kua tae ki te takurua. Koinei i takurua ai tēnei kaupeka o te tau. Ko taua āhua anō rā i te rewanga ā-maru o Rehua i te ata hāpara hei tohu i te raumati. Ko te nōhanga o ngā whetū me te rā hei tohu i ngā kaupeka o te tau. Ka tohu i te tīmatanga me te hurumutunga o te hauhake kai. Ka ārahi ngā whetū me te rā i te iwi ki te kōkiri i ngā mahi e tika ana. Mai te takahi i te whenua, ki te mahi kai, ki te hīka, tae rā anō ki te pakanga. I whai wāhi nui mai ngā whetū o te tau ki te whakatau i ngā kaupeka o te tau, ki te whakamoe tau.